Hello, sopite ho. Welcome to another video. Ateng le, nabonchau masanga request khat kanei nom in, chuchu hi ale next week le khun kakho uva hi camp um ding hin, hiche na chu next week ho le khun story ho hung kisem thei lou ding hin, hiche chun nei ne them uvin lang. Next week kichai chai le aban kit hapta a pat na kho story ho hin upload pan kit diu tan, hiche chu pon tho ta in nga diuvin request kan bol masa in ahi. Ahile tun thusim chu ana sei pan taute. Jan khat hi bol ding umlou jeh in kaloipa te chun kakihouto lhon in, Bai, gal a iloipa te kho a kho igava ding ham kholai a, atin. Kaloipa chun ahin sei in ahile, kei jong, bol ding umlou toh bai, kihui lha toh kom in che te kati lhon in, kakho u chu kan da lhon in, gal a kaloipa te kho chun kahung lhon tan ahi. Kakho u toh kaloipa te kho kikah chu gamlah kijot pa ahin, hiche lai lah chu ho ngai nga, ho teitei ngai ahi, kaloipa te kho a chu che ding le. Hiche lai lah chu keini jong kan ho lhon in, kahung kihou limlim lhon in, phone in la kan lha lhon in, kahung hung lhon in ahile, kho chu kan pha lhon tan. Kho chu kapha lhon a, pung kavet lhon le pung 7, pung 6, pung 7 in alha gu tan, chuphat na chun kaloipa toh kakihouto uvin, kho a chun chomkhat kavah uvin, kho uva chun kavah lele uvin, chomkhat aphen in kahung kile uvin, Bai, TV ve ute kati uvin, chomkhat kaloipa ten chun TV kan ve uvin ahi. TV kavet chai lhon phat chun pung kaga ve lhon in ahile, ka TV ve u chu anop val jeh in chun pung che lam jong kanei lhon pon, chuphat chun pung 1 lang ana lha tan ahi. Chuphat chun keini jong kahung kihouto lhon in, Bai, ngo che tate kati lhon in, kaloipa te chun kahung doh lhon tan ahi. Kaloipa te chun lampi a chun tichun kahung hung lhon in ahile, kaloipa te kho chu kan pha lhon, kan khel lhon in, gamlah lang chu kan pha lhon tan ahi. Hitichun kahung hung lhon in ahile, kaloipa chu mun khat kan pha lhon in, ahung ding chan in, kaga ve in ahile, Bai, inati ham katin, kadong in ahile, kaloipa chun, Bai, thil gin naja am, atin ahin dong in, kei jong, Ipi gin em, imacha gin kaja poi, katin ahile, kaloipa chun, O, atin, alim chu kave in ahile, kichat mel aput le kilom in, Bai, inati ham katin kadong in ahile, Ima kati hih e, atin, kahung kit lhon tan ahi. Kahung hung lhon in ahile, kanung lang lhon a kon a chun, kengkhonung gin, mi tamtah, mi li mi thum ahung gin bang khun kan ja in, kaloipa chu kaga kouvin, Bai, koi hung a ham tutah a, katin kadong in ahile, kaloipan chu kithing pumpum in, Kahe hih e, ahin tin. Chuphat chun kaloipa chu kave in ahile, Bai, inati ham, nadam lou ham, nakithing dehduh e, katin kasei in ahile, kaloipa chun kithing pumpum in, Imacha kati poi e, atin. Kei jong kakihei le in kanung lang kave in ahile, koimacha ana um kit pon. Chuphat chun kaloipa chu, Ngo bai, che te katin kan kou kit in, kal khat kal ni kan che kit lhon le, hitichun thingphung, lampi panga thingphung ho chu ahung kiloi to a, ahung kiloi bang go bang khun ahung ging lah lah in, abah ho chu ahung poh lah lah tan ahile, kei jong kati hung jeh in thingphung chung chu kave lele kit in ahile, koima kamu kit pon. Kaloipa chu kaga ve in ahile, kaloipa chu kicha tah in kakom a chun ana ding in, upuh ngam lou in ana um tan. Chuphat chun, Bai, inati ham, katin kadong in ahile, kaloipa umchan chu kei jong kaginmo cheh cheh phat chun katijat toh ahile, Bai, inati ham, neiseipeh in, katin kadong in ahile, kaloipa chun, Bai, hiche lai gamlah hung lutlut lhon a chu mi khat thingphung chunga akikhailih na lim, kikhailih banga um mi ha, thilha ha jong kihelou, vom letlutna akikhai chu namu lou ham, atin ahin dong in, Kei jong, Bai, ipi nasei ham, nakichat jeh a, namadon don a, namitlha namu hinte, katin kasei in ahile, kaloipa chun, Bai, eipoi e, namu lou ahile, nangma nakichat lou ding, kei kicha teng le nang nakichat lou ding, kadei jeh a kaseipeh lou ahi, tin ahin sei in ahile, chuphat chun kei jong kati hung jan ahile, kaloipa masang chun, Bai, lungneo hih o, katin kan puiyin kahung kit lhon tan ahi. Tichun kicha tah in kahung hung lhon in ahile, kakom kavel lah lhon ho chu songin ahung kisep in, songin ahung kisep lhon in, kom kavel lah lhon a thingphung ho le nangboh ho chu achuh lah lah pan tan ahi. Chuphat chun keini jong kati hon javal in, jam ni kati hon jong le la, katahsan chu akituh det chet bang hon, thil khat in eikituh det chet bang hon, akichat but mong mong tapon. Chuphat chun katijat hon le katijat hon lou thu um talou, ol tah tah kahung hon ding chu keini dinga alou thei lou thil ahitan. Chuphat chun kahung kituh to hon in ol tah in kahung hon tan. Kaloipa chu kavet le atijat val phat na chun kalung kagel in, bai, lungneo hih in, ima ti ponte katin, kahin lhamon in kaloipa chu kahin kai in kahung pi tan ahi. Hiti chun kahung hung hon in ahi ahile, kanung lang hon in thil gin le lut khat kahin ja in, kei jong ipi ham katia kaga ve in ahi ahile, mi khat akang le lutna kivon khat keini lang jona ahung kichop phei chu kamu tan. Chuphat chun kei jong kati hung ja tan ahi. Keini jong kakihei hon in, kave hon in ahi ahile, keinin kavet hon phat na chun aum kit pon. Thil gin jong chu athip chet tan, kakinung hei hon a, kathina hon ding lang kajot kit hon phat na chun, thil gin chu ahung ging kit in, ahung kichom phei kit in, kaga kihei in kave kit in ahi ahile, ana um kit tapon ahi. Kal khat kal ni kase kit na ahung ging, kase kit na ahile ahung ging kit in, chuphat chun kei jong kakihei in kave in ahi ahile, hiche akang le lutna kivon mipa chu keini a kona lam ni lam thum ham kigamla in ana ding in, amai chu kave in ahile, atel deh jon, thisan kai deh jon ana ding in, chuphat chun kati hon javal in, kahung kihei in ahile kaloipa chun eina dalha in, ama chu langpeh khu ana gei in ana jam tan ahi. Chuphat chun kei jong thi del in kadel in kaloipa chu, hinlah kalhai but tapon ahi. Kalhai but lou vang chun katha um jat jat chu kahin seng in, kahung in ahi ahile, lampi a khun, lampi in mi khat in torch light kidetna ana che chu kamu tan. Chuphat chun kahai hung nem dom in, kaloipa hin mi akou a, kei puiya hung u ahinte katin, kaloipa kahisah in hiche mi chu kakou in kadel del tan ahi. Hinlah mipa chu kakeng kakalse ahat chan chun ama ahat in, anop chan chun anop in, tichun kei jong kalel val toh ahile, olcha chan tichun kajui in ahi ahile, mipa chun kei jong hin ve louvin athina ding lang ave in, hitichun thipbeh in ache ache in, keiin bai bai katin kahou in, kahou hou jing in ahile, eidonbut mong mong tapon ahi. Chuphat chun kei jong kati hung jan, hiche hi mi hilouva thilha ham khat nahile katin kati hung ja pan tan ahi. Chuphat chun kei jong mipa chu chomkhat kading den in, akeng lang chu kaven ahile, lhavah noi ahi toh, akha kimu thei lou vang chun themkhat khat kimu thei in, akeng lang kavet phat na chun kaden, akeng chu akhup ma pat anoi lang ana um lou, hiti chu ana leng tho a, toltong kha lou a ana leng tho chu kamu phat chun kati ja val in ahile, chupet tah chun ama jong kei lang ngat ahung kihei in ahile, atahsa chun ama lang ngat na, alu seh seh chu kei lang ahin ngat na, amai chu atungtun lang ahin ngat sa, gu um lou banga ahung kihei chu kamu phat na chun kei jong kati ja val in, chulai chun kalhu den tan ahi. Chomkhat phet in kei jong kahung khangdoh in ahile, in lang kana lhung tan. In langa chun ka inkoten toh kaloi ho chun eina jen uvin, eina meh le le uvin ahi. Chuphat chun kave le le in ahile, jana kakilhonpi kaloipa chu kamu in, bai, idan in nadalhah ham katin kadong in ahi ahile, kaloipa jong bai, kei jong kati ja val a, asuhsah ang khe thei lou hite, kana lhai hite, bai, kei jong chun kanung nin del a nung lhai dam kati a, kana jam ahi, atin. Kei jong chomkhat kalhai doh a, kanung lang kahin vet le nang kamu lou phat na, iloi ho hi kakou a, khosung vengsung mite toh nang puiya kahung leu, lampi panga nana lhu a, kho helou a nana lup chu kamun. Chuphat chun in langa kahin pui uvin hitia kajen le uva, nang kasasa uva ahile phat chomkhat phet a kho nen het ahi, tin ahin sei in ahi. Chuphat chun ka inkoten eidong uvin, thu umdan jouse chu ka inkote masang toh kaloi ho masang chun kasei tan ahile, amaho atija lheh uvin ahi. Kathusei ho chu ajah phat uvin, kakhomite lah a ateh themkhat hung dingin hitihin ahin sei in ahi. Masanga chun hiche lai gammang lah khu non-Christian ho ahilouleh jatdang namdang hon athi tengleu kihalna toh kivuina a aman jiu hiche lai gamlah ho, amaho lhanmol le kihal jinau mun ho ahi atin aseiyin. Hiche jeh a chu hiche lai muna ho alhah u um den den a, tuni chan geiya koimacha hiche lai a kho jan sot nung tengle achanga ahiloule koima mo uva lele ngailou ahi atin ahin seiyin ahi. Chuphat chun keini jong kaloipa toh chun kakive ton in kati hon jan. Keini chun hiche khosung umdan thu chu sottah ka um hon vanga chu kahetdoh hon lou. Hiche gamla umdan thu ho chu kahetdoh vah hon lou ahi. Chuphat chun keini jong kati ja hon in, hiche kalse chu hiche gamla ho pa in jan teng kache ji hon tapon ahi. Ahinlah khatvei vei le toset to a, angol ahiloule thilha mu a, ama mengmeng a ham ji, thilha tohkha ji vang aum ji nalai in ahi. Chingthei uvin nang, nan tohkha thei, kisei thei lou ahi. Thusim akichai tai. Thusim patna pat achaina gei nan ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Hatah tah hung kibol jin, hijeh chun nangho jong khoto na vetsah nan like, share, chule subscribe nin bolpeh ji uvin lang, kasei ma bang chun next week le kakho uva camp um jin story kahin upload thei lou din. Hiche jeh a jong nei nahet them diuva kahung tao ahi. Ale, thusim apatna pat achaina gei nan ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei, video aban na ngah kit taute. Bye bye.